Национ телеуынынады эфиры программӕ «Ахӕм хабӕрттӕ». Студийы Брытъиаты Феликс райдайӕм уӕдӕ. Беслӕны социалон-экономикон райрӕзтыл дзырдтой Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл Уӕрӕсейы министрады. Ныхас цыд горӕты сӕйраг пъланмӕ гӕсгӕ цавӕр мадзӕлттӕ араздзысты, ууыл. Фембӕлды Цӕгат Ирыстонӕй архайдтой республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны экономикон райрӕзты министр Томайты Хъазыбег. Ӕмбырды хатдзӕгтыл ӕрдзырдтой сӕрмагонд ӕмбырды. Архайдтой дзы республикӕйы хицауады сӕрдары хӕдивджытӕ Фадзайты Ӕхсарбег ӕмӕ Азымты Иринӕ. Уыимӕ ма Цӕгат Ирыстоны министрадты уӕнгтӕ. Тускъаты Таймураз куыд бафиппайдта, афтӕмӕй федералон хицауадимӕ ӕмгуыстады руаджы сӕйраг планы домӕнтӕ хъӕуы баххӕст кӕнын. Уыимӕ ма цыбыр рӕстӕгмӕ. Премьер-министр бабар кодта, цӕмӕй хыгъды мадзӕлттӕм лӕмбынӕгӕй ӕркӕсой. Се хсӕн Менделеевы ӕмӕ Чкаловы номыл уынгты скъолаты арӕзтад, сывӕллӕтты рӕвдауӕндон, 102 бынат бынатимӕ, ӕрыгон техникты станцӕ, парчы рацарӕзт, сывӕллӕтты сфӕлдыстады хӕдзар ӕмӕ ӕндӕр объекттӕ. Алкӕмӕн дӕр сӕ хъӕуы проектон-сметон гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кӕнын. Уӕлдай ӕргом раздӕхтой бӕрзонд ӕмвӕзадыл медицинон ӕххуыс бакӕныны хъуыддӕгтӕм. 2004 азы сентябры теракты хъыгдӕр чи баййӕфта, уыдонӕн реабилитаци ӕмӕ санаторон дзӕбӕхгӕнӕн бынӕттӕм арвитын. Уый тыххӕй сараздзысты номхыгъд. Ӕдӕппӕтӕй сӕйраг пъланы социалон-экономикон райрӕзты мадзӕлтты хыгъды ис 19 пункты. Сӕрмагонд гӕххӕтт бацӕттӕ кодта Уӕрӕсейы хицауад. Ӕххӕсы ӕнӕниздзинад, культурӕ, ахуырад, спорт, социалон хъахъхъӕнынад ӕмӕ ӕндӕр къабӕзтыл. Ӕдӕппӕтӕй мадзӕлттыл бахардз кӕндзысты 9 ӕнӕхъӕн ӕмӕ 400 миллиард сомы, уыдонӕй 8 ӕнӕхъӕн ӕмӕ 800 миллиард сомы федералон фӕрӕзтӕ. 652 милуан сомы та рахай кӕндзысты республикон бюджетӕй. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Фӕрниаты Тамерлан инспекциимӕ рацыд горӕтмӕ. Йемӕ ма уыдысты Дзӕуджыхъӕуы префектурӕты ӕмӕ администрацийы управленийы хайӕдты разамонджытӕ. Се хсӕн Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг архитектор Хъараты Аслан ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады сӕрдар Хуасдзауты Мӕирбег. Фыццаджыдӕр бӕрнон кусджытӕ федтой Магкӕты Зурабы номыл уынджы ногарӕзт фӕндаджы хӕрзхъӕддзинад. Цалцӕггонд ӕрцыд бӕрнон ӕнӕххӕстбарджын ӕхсӕнад Доржилстрой-ы ӕххуысӕй. Хӕстӕгдӕр рӕстӕгмӕ Доржилстрой-ы фӕрцы ма базилдзысты Дзӕуджыхъӕуы бирӕфатерон хӕдзӕртты кӕртытӕм. Ӕстӕсӕм микрорайоны цы куыстытӕ цӕуынц, уыдонмӕ дӕр сӕрмагонд цӕстӕнгасӕй кӕсынц. Ам сӕвӕрдзысты быронӕн контейнертӕ. Уый фӕрцы санитарон уавӕр ӕмӕ йӕ фадӕттӕ фӕхуыздӕр уыдзысты. Инспекцийы кӕронбӕттӕн бӕрнон кусджытӕ бабӕрӕг кодтой Уӕлахизы парчы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Ам куыстытӕ фӕуыдзысты ноябры кӕрон. Ӕрыдоны полицӕйы хайады кусджытӕ ӕрцахстой дуканитӕй давджыты. Ӕрыдоны радхӕссӕг полицейӕгтӕм ӕххуысагур фӕсидт 40-аздзыд бынӕттон цӕрӕг. Сылгоймаг радзырдта, йӕ дуканийы рудзынджы авг ын кӕй басастой ӕмӕ дзы товартӕ стӕй хца кӕй адавтой. Ӕмткӕй райсгӕйӕ цы адавтой, уымӕн йӕ аргъ 28 000 сомы бӕрц у. Полицейӕгтӕ ӕркастысты бынаты видеоцӕстдарды системӕйы ист кадртӕм. Уыдонмӕ гӕсгӕ сбӕрӕг кодтой, закъонхалджытӕ дыууӕ нӕлгоймаджы кӕй уыдысты, уый. Оперативон агурӕн мадзӕлтты фӕрцы уголовон агурӕн хайады кусджытӕ ӕрцахстой дыууӕ ӕрыгон лӕппуйы. Иуыл цӕуы 24 азы, иннӕуыл 35 ахӕмтӕ. Сӕ дыууӕ дӕр раздӕр дзуапп лӕвӕрдтой тӕрхондоны раз Уголовон кодексы алыгъуызон статьятӕм гӕсгӕ. Уымӕй уӕлдай ма рабӕрӕг ис, закъонхалджытӕ Хъӕдгӕроны дуканийӕ дӕр 18 000 сомы аргъӕн кӕй адавтой, уый. Азымджын кӕй кӕнынц, уыдоны ныхмӕ ныр байгом кодтой уголовон хъуыддӕгтӕ Уӕрӕсейы Уголовон кодексы 150 статьяйы дыккаг хаймӕ гӕсгӕ. Цалынмӕ иутӕ дуканитӕ фистӕг кодтой, уӕдмӕ ӕндӕр закъонхалджытӕ та хӕдтулгӕтӕ давтой. Фӕлӕ уыдон дӕр сӕ хал ахордтой. Знаггадгӕнджыты ӕрцахстой Дзӕуджыхъӕуы полицейӕгтӕ. Хабар та сын фӕкодта Мӕскуыйы областы цӕрӕг сылгоймаг. Спутникы поселочы йын ӕхсӕвыгон хӕдзары кӕртӕй адавтой йӕ хӕдтулгӕ иу милуан ӕмӕ 500 мин сомы аргъ чи у, ахӕм Тойота Камри. Сылгоймагӕн йӕ хӕдтулгӕ хӕдзары кӕрты нал ис, уый сбӕрӕг кодта, райсомӕй рудзынгӕй куы ракаст, уӕд. Полицейӕгтӕ цырд фӕлӕууыдысты, сарӕзтой сӕрмагонд басгӕрст, ӕрфарстой адӕмы. Давджыты цалдӕр сахатмӕ рабӕрӕг кодтой. Иу дзы разынд Дзӕуджыхъӕуӕй, иннӕ та сыхаг республикӕйы дыууын аст аздзыд цӕрӕг. Дыууӕйӕ дӕр сӕ аххосыл басастысты. Куыд радзырдтой, афтӕмӕй хӕдтулгӕ фӕнд кодтой ауӕй кӕнын ӕмӕ афтӕмӕй ӕхца бакусын. Ныртӕккӕ закъонхалджыты ныхмӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг 158 статьямӕ гӕсгӕ. Полицӕйы кусджытӕ ма иу хатт сидынц Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕм, цӕмӕй уой къӕрцхъусдӕр, сӕ мулк хъахъхъӕной ӕмӕ сӕ хӕдтулгӕтӕ ӕвӕгӕсӕгӕй ма уадзой. Ныр уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы ӕрцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Биджелты Бертӕн ныхасы бар. Цӕгат Ирыстоны тӕрхондоны пъырыстыфтӕ куыстуатӕй ӕрдомдтой 2 милуаны 341 986 сомы. Куыстуат уыцы хӕс дардта зӕхх хаццоны райсыны бадзырдмӕ гӕсгӕ Рахизфарсы районы администрацийӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕны регионы тӕрхондоны пъырыстыфты федералон службӕйы управленийы пресс-службӕ. Тӕрхондоны пъырыстыф ӕмгъуыдмӕ гӕсгӕ арвыста хӕсдарӕг куыстуатмӕ хъусынгӕнинаг, фӕлӕ хӕсджын организаци закъонмӕ гӕсгӕ фондз бонмӕ барвӕндонӕй йӕ хӕс нӕ сӕхгӕдта. Тӕрхондоны пъырыстыф арвыста кредитон уагдӕттӕм курдиӕттӕ, цӕмӕй йын куыстуаты гом хыгъдтӕ равдисой. Ахӕм гом хыгъд куы рабӕрӕг ис, уӕд ӕй пъырыстыфтӕ ӕрцахстой. Уырдыгӕй хӕс цас у, уыйас ӕхцайы фӕрӕзтӕ ист ӕрцыд. Ӕмбӕлгӕ рӕстӕгмӕ куыстуат йӕ хӕс кӕй нӕ бафыста, уый тыххӕй та ма йын бафидын кодтой 126 905 сомы. Горӕтгӕрон районы цӕрӕджы азымджын кӕнынц йӕ мады кӕй фӕнадта, уымӕй. Полицейӕгтӕ ӕрцахстой ӕрыгон лӕппуйы, бахъаст ыл кодта 1965 азы гуырд сылгоймаг, Сунжӕйы цӕрӕг. Куыд радзырдта, афтӕмӕй сын йӕ фыртимӕ хъӕрныхас хылмӕ асайдта ӕмӕ сылгоймагмӕ фырт йӕ къух систа. Суткӕйы мгъуыдмӕ уголовон агурӕн хайады кусджытӕ ӕрцахстой 1990 азы гуырд нӕлгоймаджы. Ууыл ма раздӕр дӕр гом уыд уголовон хъуыддаг. Административон фӕткмӕ гӕсгӕ закъонхалӕджы пъӕлицӕйы хайадмӕ ӕрбаластой. Ныртӕккӕ арӕзт цӕуынц слестгӕнӕн мадзӕлттӕ. Сабаты дыууын ӕхсӕзӕм октябры Цӕгат Ирыстоны арӕзт ӕрцӕудзӕн радон республикон зиу. Раздӕрау та Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ районты цӕрджытӕ рацӕудзысты уынгтӕ быронӕй сыгъдӕг кӕнынмӕ. Саив кӕндзысты парктӕ, сквертӕ, фӕзтӕ, кӕртытӕ ӕмӕ ӕндӕр фӕлладуадзӕн бынӕттӕ. Зиуы бацархайдзысты паддзахадон ӕмӕ муниципалон, стӕй бюджетон хайады кусджытӕ, студенттӕ, бархионтӕ ӕмӕ ӕрдзыл чи ауды, республикӕйы уыцы цӕрджытӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, республикон зиутӕ Цӕгат Ирыстоны арӕзт цӕуынц цыппӕрӕм аз Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй, вӕййынц алы мӕйы фӕстаг сабаты апрелӕй уазӕлтты онг. Хуссарирыстойнаг шофыртӕ рамбылдтой Цӕгат Кавказы федералон зылды кубок Трофи спринтӕй. Ерыстӕ арӕзт цыдысты Кӕсӕг-Балхъары. Экстремалон дугъы ӕхсӕз къӕпхӕны сӕхи хорз равдыстой джипертӕ Лӕууойты Сева ӕмӕ Гӕззаты Олег. Уыдонӕй ӕртӕ ерысы уыдысты хуыздӕрты хсӕн, иннӕтӕ та систы фыццӕгтӕ. Арӕзт цыдысты авд мӕй дӕргъы алы горӕтты. Райдыдтой 13 апрелы Цӕгат Ирыстоны. Дарддӕр джип Триал арӕзт цыд Стъараполы крайы, Дагестан ӕмӕ Цӕцӕны. Чемпионат фӕцис ацы бонты Кӕсӕг-Балхъары. Абон Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты скодтой хатдзӕгты Хетӕгкаты Къостайы 160 азы райгуырӕн бонмӕ цы мадзӕлттӕ арӕзт ӕрцыд, уыдонӕн. Сӕрмагондӕй ӕрдзырдтой конференциты тыххӕй, квестты ӕмӕ конкурсты тыххӕй. Нӕ раздӕр ӕрмӕджыты уын куыд хъусын кодтам, афтӕмӕй нӕ республикӕйы мӕйдӕргъы арӕзт цыдысты бирӕ алыгъуызон мадзӕлттӕ ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕджы номыл. Абон нӕ уацхӕссӕг уыд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ уын йӕхӕдӕг радзурдзӕн. Цӕгат Ирыстоны Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон университеты къахӕвӕрӕн нал уыд. Абон ам ӕрбамбырд сты бирӕ адӕм. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты кусджытӕ, фысджытӕ ӕмӕ студенттӕ. Уыдон ӕрбацыдысты, цӕмӕй сӕхи цӕстӕй феной, Къостайы 160 азы райгуырӕн бонмӕ нӕ республикӕ Къостайы ном хъуыды кӕнгӕйӕ цавӕр мадзӕлттӕ сарӕзта, уый. Университеты разамынад куыд бамбарын кодтой, афтӕмӕй афӕдзы дӕргъы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты цыдысты конд бирӕ алыхуызон ӕмбырдтытӕ. Уыдон иууылдӕр баст уыдысты Къостаимӕ. Университеты президент Мӕхӕмӕтты Ахуырбег куыд бафиппайдта, афтӕмӕй стыр куыст бакодтой ирон фӕндырыл дӕр. Махӕн нӕ университеты сӕрмагондӕй арӕзт ӕрцыдис кусӕг къорд. Йӕ Разамынд ын бахӕс кодтой мӕнӕн ахуырадон совет, ректорат. Ӕмӕ мах афтӕ банымадтам кусӕг къордогтӕ. Уый у ӕрмӕст ректорат ӕмӕ ахуырадон советы фӕдзӕхст нӕ, фӕлӕ Ирыстонӕн фарнхӕссӕг чи уа, ахӕм хъуыддӕгтӕ саразыны хӕс. Ӕмӕ бирӕ цыдӕртӕ бафтыди Хуыцауы фӕрцы нӕ къухы. 2019 аз Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет йӕхицӕн снысан кодта Хетӕгкаты Къостайы номыл. Уыйадыл университеты арӕзт ӕрцыдысты ӕппӕтуӕрӕсейон наукон-практикон конференцитӕ. Студенттӕ ма абалц кодтой Цӕгат Кавказы федералон зылдыл дӕр. Уыдон базыдтой бирӕ цымыдисаг ӕрмӕг. Уыимӕ ма Къоста кӕм куыста ӕмӕ кӕм цард, уыцы бынӕтты тыххӕй дӕр бӕлвырддӕр базыдтой. Уӕдӕ ма ацы бон ардӕм ӕрбацыдысты бирӕ уазджытӕ дӕр. Университет у нӕ артдзӕст, рухсхӕссӕг. Ам ахуыр кӕнынц фидӕны ахуыргӕнджытӕ, фидӕны Къостайы адӕмӕн чи амондзӕн, фидӕны Къостайы рӕзгӕ фӕфыдмӕ чи хӕсдзӕн, уыдон. Ӕмӕ ацы университет ӕдзухдӕр кодта ӕмӕ кӕны стыр куыст, цӕмӕй нӕ рухстауджытӕ, фыццаджыдӕр та Къоста, адӕмӕй зоной, кӕстӕртӕй зоной, ӕмбарой йӕ, цы сарӕзта, чи у нӕ адӕмӕн, нӕ литературӕйӕн, нӕ культурӕйӕн. Абоны мадзал саив кодтой университеты студенттӕ. Зӕгъӕм, историкон факультеты фӕрцы арӕзт ӕрцыдис цымыдисаг квест Къоста 160 азы. Йӕ ном «Весь мир мой храм», зӕгъгӕ. Бацархайдтой дзы нӕ республикӕйы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ ӕмӕ аспиранттӕ. Физикон-техникон факультеты студенттӕ та равдыстой дзаумӕтты сӕрмагонд коллекци Хетӕгкаты Къостайы 160 азы райгуырӕн бонмӕ. Хетӕгкаты Къостайы 160 азы райгуырӕн бонмӕ се ппӕтӕй егъаудӕр мадзал арӕзт ӕрцыд интернеты тыгъдады. Уым ерыс кодтой викторинӕтӕ, конкурстӕ ӕмӕ тематикон квесттӕ. Кӕронбӕттӕны алы уӕлахиздзау дӕр схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕй. Къутӕрты Айда, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ. Эфир ахӕм хабӕрттӕ нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ ӕппӕтадӕмон кейс-чемпионатӕй ссыдысты дыууӕ дипломимӕ. Чемпионат цыд Севастополы. Ӕрӕмбырд дзы сты проектон скъолаты рауагъдонтӕ ӕгас бӕстӕйы. Архайдтой дзы сӕрдыгон проектон скъола «Зонд» ӕмӕ сывӕллӕтты технопарк «Кванториум»-ы хъомылгӕнинӕгтӕ. Ерысты ӕвзонг архайджытӕ бакуыстой креативон хуызы Севастополь куыд сахадӕн ис, ууыл. Сӕ проекттӕ бацӕттӕ кодтой ӕнӕнизхъахъхъӕнынады ахуырад, экосистемӕ, ӕхсӕнадон фӕзуӕттӕ ӕмӕ туризмы къабӕзты. Чи дзы цы равдыста, уый тыххӕй бӕлвырддӕр ныртӕккӕ аныхас кӕндзыстӕм чемпионаты архайджытимӕ. Нӕ уазджытӕ Зассеты Максим ӕмӕ Гуыцмӕзты Андрей. Ӕгас нӕм цӕут, лӕппутӕ. Цӕуын. Радзурут, куыд ацыди чемпионат, чи дзы архайдта? Максим, дӕуӕй райдайӕм. Чемпионат ацыд фыццаг дӕсӕм октябрмӕ ӕмӕ дзы архайдтой стӕдзазонг сывӕллӕттӕ ӕмӕ Уырысы алы комӕй ӕрбацыдысты ӕмӕ уым куыстой. Дыууӕ къуырийы цыди фыццӕгӕм октябрӕй фынддӕсӕм октябрмӕ? Дӕс боны. Ӕмӕ дзы Уӕрӕсейы алы къуымтӕй уый цавӕр горӕттӕй, афтӕ ма цы ранымай? Горӕттӕ дӕр уыдис ӕмӕ ахӕмтӕ Татарстан, Бурятия, Воронеж городӕй, Питерӕй, Мӕскуыйӕ, бирӕ кӕцӕйдӕр, фӕлӕ Самара, Ханты-Мансийск, Сургут ӕмӕ ӕндӕр горӕттӕ тардысты уыцы чемпионатыл. Ӕмӕ кӕд ӕппӕт адӕмон хуындис, уӕд Андрей ӕндӕр фӕсарӕнтӕй, ӕндӕр бӕстӕтӕй дзы нӕ уыди архайджытӕ не рбацыдысты? Уыдысты Уӕрӕсӕй ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕй, фӕлӕ Уӕрӕсӕй уыдысты алы нацитӕ, зӕгъӕм, татартӕ, ирӕттӕ, уырыссӕгтӕ, украинӕгтӕ дӕр дзы уыдис. Мӕ дӕппӕтӕй цал адӕймаджы загътат? Ӕртӕсӕдӕ? Ӕртӕсӕдӕйы бӕрц сывӕллӕттӕ. Уӕ проекты тыххӕй ма радзурут нӕ телевизормӕ ныртӕккӕ нӕ программӕмӕ чи кӕсы, уыдонӕн цы бацӕттӕ кодтат, цавӕр номинаци, Максим? Махӕн нӕ проблемӕ уыдис уыйыл мӕ сывӕллӕттӕн нал цымыдис кӕны чиныгӕй ахуыр кӕнын. Мах ӕрхъуыды кодтам приложени телефоны руаджы уӕ чиныгы уӕлӕ фенджыстут параграфмӕ цы хауы, уый тыххӕй хъаст дополненной реальности. На проект нӕ рамбылдта, фӕлӕ райста номинация «Лучшая интеллектуальная система обучения и самообучения». Ома уый руаджы сывӕллӕттӕн цымыдис сӕ кӕндзыстут ӕмӕ цӕмӕй арӕхдӕр чиныгмӕ кӕсой ӕмӕ чиныг фӕлдахой, нӕ? О, параграф дзӕбӕх куы сахуыр кӕнат, уӕд нӕ приложение исут ӕмӕ хъуамӕ на приложение сосканировать кӕнат текст. Мӕ уын уӕ чиныгы уӕлӕ уын уыдженис иугыцыл хъаст. Параграфмӕ гӕсгӕ ӕмӕ дӕтджыстӕм джы фарстатӕ, фарстатыл раздзуӕптӕ куы дӕттат, уӕд исчесут балтӕ. Балтӕ та уӕ бон у мӕ фӕиват оценкатыл ӕви ӕндӕр истӕуыл. Хорз, Максим, мӕ уыцы уӕлӕфтуан, уыцы приложени Play Market-ӕй Хо, Play Market-ӕй, фӕлӕ ерын нӕма уым нӕй. Интерфейс сарӕзтам ушедӕс бонмӕ, фӕлӕ Play Market-мӕ нӕ баппӕрстам. Мӕ йӕ царды та кӕд ауадздзыс, кӕцы пайда кӕндзыстут? Кӕцы райдайдзыстӕм? Мӕнӕ мӕн фӕндид фенын уыцы приложени. Кӕд? На проект хо на ростой прототипирование-мӕ, фӕлӕ хсӕнын куы уаид мӕ уымӕн усы фадӕттӕ дӕр куы уаид, уӕд ӕй саразиккам, фӕлӕ нӕ рауайджын. Ис ошо приложение хуызӕн ӕндӕр приложение RTV название. Хъуамӕ босат сӕ сайтмӕ ӕмӕ же баппарат исты исты фотографи ӕмӕ исты видео ӕмӕ фотографи телефонӕй приложение куы сисат, уӕд уын зӕгъӕм сыфыл. Сыфыл ис уыцы фотографи, афтӕ сосканировать кодтам, фотографи бӕстӕджы ис видео. Ӕмӕ йӕм кӕсӕм, афтӕ нӕ бон у зилын, алцыдӕр, ӕмӕ уым дополненная реальность. Бамбӕрстон, бузныг, Максим, рахизӕм Андрей дӕумӕ. Дӕу, дӕуӕн цавӕр проект уыди, чи дӕм фӕкасти, чи дын ӕххуыс кодта ӕмӕ дын чи цавӕр пайдаджын проект ын уыд? Махӕн нӕ командӕ уыдис авд адӕймаг, уыдис нын ахӕм проект. Фӕндыди нӕ Севастополы хӕдзӕртты сӕвӕрын датчиктӕ ӕмӕ сӕ баиу кӕнын иу системӕмӕ. Системӕ кӕсджени хӕзоры уавӕрмӕ ӕмӕ кӕфӕхатамӕ хӕзорӕн ӕвзӕр уавӕр исы, уӕд ӕппары сигнал МЧС, ЖКХ ӕмӕ ӕндӕр аварион службӕтӕм, цӕмӕй уыдон ӕрбацӕуой ӕмӕ бакусой ууыл ӕмӕ фыдбылыз ма рцӕуа. Мах афтӕ хъуыды кӕнӕм, нӕ системӕ вӕрд куы рцӕуа Севастополы хӕдзӕртты, уӕд фыдбылызтӕ уыдженис цъусдӕр. Ома, йе зӕронд хӕдзар, зӕгъӕм, зӕронд хӕдзар райсӕм, йӕ датчиктӕй алы ран дӕр баныхасӕн дзы ис датчиктӕ, ӕмӕ уыцы датчиктӕ уый фӕстӕ информаци кӕдӕм дӕтдзысты, ома, зӕгъгӕ, исты газ, ӕрдзон газ ӕнкъарынц, банкъардзысты, ӕрдзон газ искуыцӕй уадзы. Уӕджы нынджыртӕ датчиктӕ, тензодатчик, акселерометр ӕмӕ газодатчик. Зӕгъӕм, исты трещина куы фӕхата системӕ, уӕддӕр ӕппары сигнал, цӕмӕй ма ныккӕла хӕзар. Газы тыххӕй дӕр афтӕ. Газы састани ӕвзӕр куы уа, уӕд МЧС-мӕ ссӕудженис арвитджысты сигнал ӕмӕ МЧС ӕрбасаджын бакусдженис ӕй фыдбылыз ма рцӕуа. Уый тынг хорз ӕрхъуыды у. Ӕмӕ дын цы загътой жюрийы уӕнгтӕ? Аккаг аргъ скодтой, не? Уый рамбылдтам номинаци ӕппӕты технологон проект ӕмӕ ма сӕйраг приз дӕр рамбылдта нӕ проект. Специалистты зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, загътой ӕмӕ хъӕуы дарддӕр кусын ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис нӕ проект. Ӕмӕ уӕлахиздзаутӕн та кӕд сусӕг нӕ уӕд цавӕр лӕвӕрттӕ, цы гранттӕ, мыййаг, ӕви ӕндӕр исты хуызы цы, цӕмӕй уӕ схорзӕх кодтой? Спонсор нын хицӕнӕй радта йӕхи приз, Мӕ сӕйраг приз та уыдис иннӕ сӕрды Артекы федералон сменӕмӕ, уым дӕр кусджыстӕм проекттыл. Бузныг, бузныг, Андрей. Максим, кейс чемпионатӕй ма дӕ зӕрдӕмӕ цы фӕцыди, цавӕр проект, мыййаг, дӕ цӕст афтӕ тынг дӕ зӕрдӕйы, дӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди? Радзур ма нын. Тынг бирӕ проекттӕ уыди, мӕ зӕрдӕмӕ алы проект дӕр цыдис. На направление образования тынг бирӕ конкуренттӕ нын уыди, фӕлӕ мӕ зӕрдӕмӕ алы проект дӕр фӕцыди. Конкретно мӕ бон нӕу зӕгъын. Дӕуӕн та, Андрей? Махӕн нӕ кластеры уыдис ахӕм командӕтӕ кастӕн, уыдис ахӕм проблемӕ, ома фӕндӕгтӕн сӕ уавӕр куыд гӕнӕн ис фӕхуыздӕр кӕнын, мусор раст куыд хъӕуы переработка кӕнын. О. Зӕххыл бакуыстой мӕ гӕсгӕ уыдон дӕр, фӕлӕ гыццыл сын нӕ тылдис ӕмӕ нӕ рамбылдтой, фӕлӕ гыццыл бакуыстой сӕ проекты мӕ гӕсгӕ гӕнӕн ис пайда кӕнын сӕрды ӕмӕ фӕндӕгтӕ фӕхуыздӕр сты. Хорз лӕппутӕ, цы проекттӕ бацӕттӕ кодтат, уыдон царды кӕд ис пайда кӕндзӕн, мӕнӕ фидӕны иу цал мӕй, аз? Цас ӕнхъӕлмӕ кӕсын? Махӕн радтой фарста, сӕвӕнут сымах ӕрдӕгазы фӕстӕ ба проекттӕ. Ӕмӕ сын мах сжуапп кодтам, ома мах фӕнды иу хӕзарал сӕвӕрын усы датчиктӕ ӕмӕ сӕ баиу кӕнын системӕмӕ. Мӕ дарддӕр бакӕсын цыдӕр рӕстӕг фӕстӕ срауайа. Кӕд фыдбылызтӕ фӕцъусдӕр уой, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, гӕнӕн и нӕхъӕн горӕты сӕвӕрын. Рӕстӕгӕй та цас бахъуыди уӕ проектыл, Максим? Махӕн 10 бонӕй 10 бонмӕ сарӕзтам интерфейс, мӕ иннӕтӕ, фӕлӕ иу учебникӕн нӕхъӕнӕй йӕ параграфтӕн саразиккам ӕрдӕгазмӕ. Мӕ афтӕ кӕсы, мӕ фарста дӕр нын радтой, мӕ жуапп кодтам афтӕ. Уыдис нын июлимӕ 10 бон, фыццаг 3 бон куыстам нӕ хъуыдыйыл, цӕмӕй кӕронмӕ хорз ахъуыды кӕнӕм, цӕмӕй бамбарӕм кӕронмӕ, цы нӕ фӕнды саразын. 3 боны фӕстӕ нӕ акодтой Севастополмӕ ӕмӕ дӕттам фарстытӕ Севастополы цӕрджытӕн, куыд хъуыды кӕнынц нӕ проекты тыххӕй. Махӕн уыдис ӕртӕ хъуыды ӕмӕ куы радтам фарстытӕ, уӕд ӕй бамбӕрстам ӕмӕ дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг хъуыды сӕ зӕрдӕмӕ нӕ ссыдысты. Фӕлӕ фыццаг хъуыды сӕйраг кӕс уыди, уый сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, загътой ма, кӕд фыдбылызтӕ фӕцъусдӕрджыстӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъӕуы вӕрын ӕмӕ дарддӕр иннӕ къуыри 7 бон куыстам нӕхъӕнӕй уыцы хъуыдыйыл, цӕмӕй кӕронмӕ среализаци кӕнӕм, цӕмӕй цъусдӕр минустӕ уа. Кейс-чемпионаты ма уын кӕд мыййаг исты дӕсныйад ӕвдисӕг ахуыртӕ уыдис, кӕд мыййаг лекцитӕ уын кастысты, тренингтӕ уын арӕзтой, бӕлвырддӕр уыдон тыххӕй уӕ бон у радзурын? Уый алы бон дӕр изӕры нын уыдис цыдӕр ног Специалисттӕ уемӕ куыстой, нӕ? Хо, квесттӕ хӕссыстӕм, лекцитӕ нын фарстой, хъазыдысты немӕ. Ну, хъазыдысты ахӕм хъӕзтытӕ нӕ, фӕлӕ вопростӕ-иу мах ӕвзӕрстам, ӕмӕ цыл иннӕ командӕтӕ отвечать жуапп кодтой ма. Тынг, тынг уыди, мӕ зӕрдӕ тынг фӕци. Дӕуӕн та цы фӕцыди, Андрей? Зӕгъӕм, ӕз стыр бирӕ цыдӕртӕ базыдтон, зӕгъӕм, бизнесы тыххӕй, проекты хъӕуы хорз ӕвдисын, куыд хъӕуы дзӕбӕх кусын проектыл. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уыцы цыдӕртӕ мӕн сомбон бахъӕуджысты. Хӕлӕрттӕ та ссардтат бизнесӕй уӕлдай? Афтӕ искӕимӕ базонгӕ стут, искӕимӕ телефон номертӕ райстат ма? Зӕгъӕм, нӕ проекты иуӕй-иу компанитимӕ хъуыдис базурын, уыдон куыд кусынц, ис, зӕгъӕм, конкуренттӕ, уыдонимӕ дӕр аныхас кодтам, цы сын уай, цы сын нӕ уай, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ нӕ проект дӕр фӕхуыздӕр ис. Мӕнӕн дӕр афтӕ мах хъуыдис маркетингмӕ бакӕсын, цӕмӕй нӕ проект дзӕбӕх среклама кӕнӕм. Ахӕм дӕрӕджы уыдис мӕ уым дӕр тынг бирӕ адӕмимӕ базонгӕ дӕн, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис, мӕ бирӕ бынӕттӕ уыди адӕм, тынг бирӕ. Фидӕны плӕнттӕй уӕ лӕппутӕ нӕ фӕрсын, уымӕн ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уӕ проектыл бацархайдзыстут, бакусдзыстут, цӕмӕй сӕ цард уый фӕстӕ мах дӕр фенӕм ӕмӕ спайда кӕнӕм. Стыр бузныг, абон нӕм нӕ студимӕ кӕй саккаг кодтат, рӕстӕг кӕй ссардтат, йӕ уый тыххӕй стыр бузныг. Стӕ ма иу хатт зӕгъдзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыдысты ӕппӕтадӕмон кейс-чемпионаты уӕлахиздзаутӕ Севастополы Гуыцмӕзты Андреимӕ Зассеты Максим. Абон нӕ республикӕйы ахуырады кусджытӕ зонындзинӕдтӕ уӕлдӕргӕнӕн институты ӕмӕ нӕ горӕты администрацийы ахуырады разамынды хъӕппӕрисӕй 13-ӕм скъолайы арӕзт ӕрцыд ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджыты семинар. Ӕрдзырдтой дзы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы сӕйраг фарстатыл, стӕй ныртӕккӕ скъолаты ирон культурӕ ӕмӕ традицитӕ бахъахъхъӕныны тыххӕй цавӕр хъомыладон куыст цӕуы, ууыл. Ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕн бӕлвырддӕр радзырдтой скъолайы этнокультурон хъомыладон куыст хъуамӕ фӕсурокты рӕстӕг цавӕр ног домӕнтӕм гӕсгӕ арӕзт цӕуа, уый тыххӕй. Ахуыргӕнджытӕн сарӕзтой дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ Къостайы фӕдзӕхстытӕ, зӕгъгӕ, базонгӕ сӕ кодтой сӕ этнографион музейимӕ, ӕрмдӕсныйады къласимӕ дӕр. Мадзал аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ 13-ӕм скъола дзӕгъӕлы ӕвзӕрст не рцыд. Куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй дзы ӕрвылаз арӕзт цӕуынц бирӕ алыгъуызон мадзӕлттӕ ирон ӕвзаджы райрӕзтӕн. Уыимӕ ма дзы сӕрмагондӕй кусы ирон удварны рӕзты программӕ дӕр. Уыцы программӕмӕ хауынц ныртӕккӕ 13-ӕм скъолайы цы сфӕлдыстадон къордтӕ кусынц, уыдон. Уыцы куыстӕн стыр ахадындзинад ис, зӕгъы нӕ республикӕйы ахуырады кусджыты зонындзинӕдтӕ уӕлдӕргӕнӕн институты ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы кафедрӕйы сӕргълӕууӕг Майрӕмыхъуаты Фатимӕ. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ныртӕккӕ ацы семинар пайда у алы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕгӕн дӕр. Нӕ семинары сӕйрагдӕр нысан у иронау дзурын цы сабитӕ зонынц, уыдонимӕ уыцы куыст кӕнын, ома сӕ ирон ныхасы хъӕд сын рӕвдздӕр кӕнын, ирон ӕвзаг ӕмӕ ирон удварнимӕ сӕ хӕстӕгдӕр зонгӕ кӕнын. Цӕгат Ирыстоны равзардзысты Мисс Алания 2010. Конкурс ацӕудзӕн фыццӕгӕм ноябры. Бацархайдзӕн дзы 15 чызджы. Сӕ тыхтӕ ӕвзардзысты ӕртӕ хуызы фӕлварӕны. Хъуамӕ канд рӕсугъд цӕсгомӕй жюрийы уӕнгты дисы ма бафтауой, фӕлӕ ма зондӕй ӕмӕ адӕймаджы хуыздӕр миниуджытӕй дӕр. Курдиатджын чызджытимӕ ныртӕккӕ кусынц стилисттӕ, хореографтӕ ӕмӕ психологтӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ базыдта нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Ацы чызджытӕ ныр мӕй дӕргъы сӕхи бӕстонӕй цӕттӕ кӕнынц цымыдисаг конкурсмӕ. Йӕ уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ хъуамӕ алы бон дӕр сӕхиуыл бӕстонӕй архайой, цӕмӕй фидӕны ацы къабазы кусынмӕ сарӕхсой. Чызджытӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ рагӕй фӕндыдис сӕ аив фӕлыст ӕмӕ рӕсугъд бакастӕй адӕмы зӕрдӕтӕ балхӕнын. Ныр сын уыцы фадат фӕзындис. Ныртӕккӕ семӕ сӕрмагондӕй кусы психолог. Уый сын амоны, конкурсы сӕ цы бахъӕудзӕн, уый. Ацы конкурсы мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, уый тыххӕй мӕ ну, фӕндыди мӕ, цӕмӕй бирӕ цыдӕртӕ базыдтаин. Мисс Аланийы конкурсы аразджытӕ ацы ӕркаст расидтысты сӕрды. Уӕд сӕм фӕзындис хъуыды, цӕмӕй нӕ республикӕйы чызджытӕ ахӕм цымыдисаг ерысы бацархайой, уый тыххӕй. Сарӕзтой кастинг, уым равзӕрстой 15 чызджы. Сӕйраг домӕн уыд рӕсугъд ӕмӕ аив бакаст. Уыимӕ ма хъуамӕ иттӕг хорз зыдтаиккой ирон культурӕ ӕмӕ традицитӕ. Фыццӕгӕм октябрӕй абонмӕ мах ахызтыстӕм цалдӕр къӕпхӕны сӕрты. Мӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр уый фӕцыдис, ӕмӕ нӕ хӕхтӕ кӕй федтам, ӕрдзы рӕсугъддзинад банкъардтам. Уыдыстӕм парк атмосферӕйы, кӕрӕдзийы хуыздӕр базыдтам, уыимӕ ма бацӕттӕ кодтон ирон хӕринӕгтӕ дӕр. Ацы чызджытӕн бацӕттӕ кодтой бирӕ алыхуызон цымыдисаг мадзӕлттӕ ӕмӕ ерыстӕ. Аразджытӕн сӕйрагдӕр у, цӕмӕй чызджытӕн раргом кӕной сӕ удыхъӕд ӕмӕ ма сын уыимӕ фидӕны ӕхсӕнады сӕхи ӕнцондӕр дарын куыд уа, уый. Уымӕй уӕлдай сын арӕзт ӕрцыдысты дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ дӕр. Базонгӕ сӕ кодтой ног технологион фӕрӕзтимӕ ӕмӕ ма сахуыр сты чъиритӕ кӕнын дӕр. Уыимӕ базыдтой ирон кафты сусӕгдзинӕдтӕ дӕр. Мах рагӕй фӕндыдис ахӕм конкурс саразын. Уымӕй размӕ 2010 азы дӕр ма уыд ахӕм ерыс. Фӕлӕ мах расидтыстӕм, цӕмӕй ногӕй адӕмӕн рӕсугъддзинад балӕвар кӕнӕм. Нӕхи бацӕттӕ кодтам, ӕмӕ нӕ уырны, адӕмы зӕрдӕмӕ кӕй фӕцӕудзӕн, уый. Конкурсы аразджытӕ цӕттӕ сты сӕ чысыл фӕлтӕрддзинад адӕмы рӕгъмӕ рахӕссынмӕ. Ныронг бакуыстой бирӕ алыхуызон хӕслӕвӕрдтыл. Ӕрӕджы та ацы ерысты цы чызджыты архайынц, уыдон бабӕрӕг кодтой нӕ республикӕйы рӕсугъддӕр бынӕттӕ. Уым чызджытӕ кӕрӕдзийы хуыздӕр базыдтой. Фыццӕгӕм ноябры конкурс Мисс Алания-йы жюрийы уӕнгтӕ хатдзӕгтӕ скӕндзысты чызджыты цӕттӕдзинадӕн. Мадзаларазджытӕ нын куыд бамбарын кодтой, афтӕмӕй уӕлахиздзау нӕ республикӕйы рӕсугъддӕр чызджытӕй иумӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц цымыдисаг ӕмӕ ӕхсызгон лӕвӕрттӕ. Уӕлахиздзау фидӕны кусдзӕн моделӕй, уӕдӕ иннӕ аразджытӕ та схорзӕхджын кӕндзысты кады гӕххӕттытӕй. Къутӕрты Айдӕсуанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уый нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг хорз хабӕрттӕ хъусут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.